Hey guys, today is a really exciting day because I am going to show you probably one of my favorite limiters to date, the Slate Digital FG-X tool. Full disclosure, this is a sponsored video, but you will see in the video that I am actually really excited about this new plugin. Let's start the video by just looking at how amazing this interface is. This is the type of 2D interface that I appreciate. Now let's go through all the controls and see what they do. On the left side, we have the input gain. Then we have a really nice mastering grade compressor, FG comp with bypass, ratio, attack, release, threshold, and we also have the gain reduction meters. In the middle, we have some really cool meters from LUFS, RMS. We can monitor the peaks or the true peaks, the dynamic range or the crest. On the bottom, we have indicators. We can hide them. We can hide the needle meters, and we can also hide the horizontal meters, leaving us with just what we really need or want to see. The interface is also resizable, so you can really minimize how much of the screen real estate this plugin takes. Then we have the actual limiter, the FG level. Low punch and detail, gain, ceiling, and we have 4 different modes. Then we have a really cool feature for monitoring where we can listen to the difference, listening to what the limiter is doing. We can monitor the mids, the sides, the left channel, right channel. Great for finding issues or really digging on specific problems. A really nice addition, the constant gain monitoring. That means no matter how much gain we push into the limiter, we don't get fooled or tricked by the plugin into thinking that louder is better. Main bypass, true peak limiting, the ceiling we can control from here or here. Dither with a couple of dither options. We also have the advanced tab, and this brings up a couple of other settings that we can manipulate. For example, the sidechain of the compressor with the mid-side link and the gain reduction width. Also the frequency points for the low punch and detail. This is a transient designer, let's call it, before the limiting stage. Transient, drive, and balance. And this allows you to really tweak the limiter to sound exactly how you want. I have a really cool track in the session, and I've picked this track because it's a problematic song. I had a couple of issues when mastering this song because it has a big 808. Let me play the track and you can hear exactly what I mean. Lovern wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles Gute hat ein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir sind nicht mehr ein Team. Vielleicht ist es so besser, doch ich will nur, dass du weißt. Es tut mir leid, denn wir sind jetzt ganz allein. Wegen mir. So you can hear that we have a really nasty 808 with a kick behind it, and that's a problematic thing when it comes to mastering this sort of tracks. You cannot push the limiter hard enough to achieve a decent and competitive result. Let's see if FG-X2 can do that. I've been using it for a week and I've already developed a type of workflow. What I like doing is push the input until I have a healthy signal going in. Lovern wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles Gute hat ein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir sind nicht mehr ein Team. Vielleicht ist es so. 5 dB seems just fine. And I usually start in the easy mode just to get a feel for the track really fast. Let's increase the ratio of the compressor 2:1. And let's play with the threshold until that kick and 808 starts hitting the compressor. Lovern wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles Gute hat ein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert.
verändert, denn wir sind nicht mehr ein Team. Vielleicht ist es so besser, doch ich will nur, dass du weißt. Es tut mir leid, denn wir sind jetzt ganz allein. Wegen mir. Wann wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles Gute hat ein Ende, Girl, ich glaub, wann wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles Gute hat ein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir... Between 1 and 2 dB of gain reduction on FG comp is a nice starting point. I like that it tucks the kick and the 808 a bit, so that means that I will be able to push a bit more level into the limiter. Let's start pushing the limiter with this big knob right here. Let's aim for a healthy loudness around -10 LUFS. Wir sind nicht mehr ein Team, vielleicht ist es so besser, doch ich will nur, dass du weißt. Es tut mir leid, denn wir sind jetzt ganz allein. Wegen mir. Wann wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles Gute hat ein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir sind nicht mehr ein... Pushing 11 dB into the limiter brings me pretty close to the loudness that I actually want for the song. Now, this is the interesting part, because from what I've tested, FG level is not just a single limiter. Actually, by changing the modes, you can achieve a wide variety of sounds. Let me show you what I'm talking about. I already know that the loud mode is best for this track, but listen carefully on how the limiter reacts to that low end. Wann wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles Gute hat ein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir sind nicht mehr ein Team. Vielleicht ist es so besser, doch ich will nur, dass du weißt. Es tut mir leid, denn wir sind jetzt ganz allein. Wegen mir. Wann wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles Gute hat ein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir sind nicht mehr ein Team. Vielleicht ist es so besser, doch ich will nur, dass du weißt. Es tut mir leid, denn wir sind jetzt ganz allein. It's a really big difference when that 808 hits between the clear mode and the punchy mode. This is with the clear mode. Tut mir leid, denn wir sind jetzt ganz allein. And this is with the punchy mode. Tut mir leid, denn wir sind jetzt ganz allein. The punchy mode retains a lot of that punchiness by sacrificing a bit of distortion and more artifacts in the final master. That's not a big issue because we can control that. What I want specifically on the track, I don't want to hear a big pumping effect when that 808 hits, because you're in your car playing the track, hitting it really loud, that 808 hits and the vocals completely disappear because of the limiter. Now let me play you the track with my favorite mode, the loud mode, and this is how it sounds. Wann wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles Gute hat ein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir sind nicht mehr ein Team. Vielleicht ist es so besser, doch ich will nur, dass du weißt. Es tut mir leid, denn wir sind jetzt ganz allein. Wegen mir. Much better. There are artifacts, but I'm gonna show you how you can clear that up by using the advanced mode. Let's play with detail and low punch, because I feel that I can bring some of those nice percussive elements from the track up a bit. Wann wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles Gute hat ein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir sind nicht mehr ein Team. Vielleicht ist es so besser, doch ich will nur, dass du weißt. Tut mir leid, denn wir sind jetzt ganz allein. Now we can go to constant gain monitoring so we can have a fair A-B comparison. Wann wurden Fremde,
wie es so oft passiert. Alles gut, lag dein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir sind nicht mehr ein Team. Vielleicht ist es so besser, doch ich will nur, dass du weißt. Tut mir leid, denn wir sind jetzt ganz allein. Wegen mir. Love und wurden. The constant gain monitoring works pretty nice. You can hear exactly what the limiter is doing to your track. You can hear how it changes the dynamic. So you can decide if that's the sound you want or you want to back the limiter a bit down. Love und wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles gut, lag dein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir sind nicht mehr ein Team. Vielleicht ist es so besser, doch ich will nur, dass du weißt. Es tut mir leid, denn wir sind jetzt ganz allein. So we have the basic thing going on. This is sounding pretty decent, but now let's switch to the advanced mode. What I want to do is focus the compressor to be more targeted on the low end. I can do that with the sidechain. The compressor is not listening that much to the top end, but more towards the lower end of the mix. Love und wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles gut, lag dein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir sind nicht mehr ein Team. Vielleicht ist es so besser, doch ich will nur, dass du weißt. Es tut mir leid, denn wir sind jetzt ganz allein. Wegen mir. Love und wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles gut, lag dein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir sind nicht mehr ein Team. Vielleicht ist es so besser, doch ich will nur, dass du weißt. Es tut mir leid. Now what I want to do is to unlink the mid side just a bit. This will give the track a better width. Love und wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles gut, lag dein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir sind nicht mehr ein Team. Vielleicht ist es so besser, doch ich will nur. And with this gain reduction width, you can do two things. You can focus the track a bit more. So, for example, I think the track is a bit too wide for my taste, and I would like the vocals to be more upfront. Going negative with the gain reduction width, the vocals will start sounding a bit more upfront. I will exaggerate that just to make sure that you can hear it. Love und wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles gut, lag dein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir sind nicht mehr ein Team. Vielleicht ist es so besser, doch ich will nur, dass du weißt. Es tut mir leid. Listen to the guitars. Love und wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles gut, lag dein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert. And it has a really cool interpretation of a meter. It has a rectangle. You can see that when I have the gain reduction in the negative, the rectangle inside the meter is just narrower, and when I have the gain reduction width on the positive side, the rectangle goes wider. Ändert, denn wir sind nicht mehr ein Team. Vielleicht ist es so besser, doch ich will nur, dass du weißt. Es tut mir leid, denn wir sind jetzt ganz allein. So these are some really subtle moves, but for mastering, this is exactly what I need. The ability to make subtle changes towards the greater good of the track. Now let's move to the punch. What I want to do is decrease the low punch just a bit and push it further down. I want that bass to be more punchy without affecting that meat of the kick. Love und wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles gut, lag dein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir sind nicht mehr ein Team. Vielleicht ist es so. Also with the detail, this is a really nice way to bring up the vocals if the vocals are a bit buried in the mix. You can do that by adjusting the frequency. Have a listen how this affects the lead vocal. Love und wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles gut, lag dein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir sind nicht mehr ein Team. Vielleicht ist es so besser, doch ich will nur, dass du weißt. Es
tut mir leid, denn wir sind jetzt ganz allein. Wegen mir. Lovern wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles Gute hat ein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir sind. Now let's move to this section, and this section again really subtle, but it makes a big difference. Let's start with the transients. When you push the transients knob to positive values, the transients will be sharper. When you push them into negative values, it will round off the transients in a really nice way, and this can really help this track. Let's start by rounding off the transients. Lovern wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles Gute hat ein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir sind nicht mehr ein Team. Vielleicht ist es so besser, doch ich will nur, dass du weißt. Es tut mir leid, denn wir sind jetzt ganz allein. Tut mir leid, denn wir sind jetzt ganz allein. Wegen mir. Lovern wurden Fremde, wie es so. Much better, particularly on that section where we have that big hit with the bass and the kick. Then we have some saturation. Pretty cool to increase the apparent loudness of the track. Lovern wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles Gute hat ein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir sind nicht mehr ein Team. Vielleicht ist es so besser, doch ich will nur, dass du weißt. Es tut mir leid, denn wir sind jetzt ganz allein. Wegen mir. And the last knob we have is balance. This again, subtle, but it shifts the focus of the limiter more towards the top end or more towards the low end. Let's see what sounds better in this case. Lovern wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles Gute hat ein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir sind nicht mehr ein Team. Vielleicht ist es so besser, doch ich will. You can hear that when I shift the balance more into positive, the track sounds a bit warmer. Ich will nur, dass du weißt. Es tut mir leid. Lovern wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles Gute hat ein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir sind nicht mehr ein Team. Vielleicht ist es so besser, doch ich will nur, dass du weißt. Es tut mir leid, denn wir sind jetzt ganz allein. Wegen mir. Lovern wurden Fremde, wie es so oft passiert. Alles Gute hat ein Ende, Girl, ich wollte dich nicht verlieren. Ja, wir haben uns verändert, denn wir sind nicht mehr ein Team. Vielleicht ist es so besser, doch ich will nur, dass du weißt. Es tut mir leid, denn wir sind jetzt ganz allein. Now we can really monitor what the limiter is doing to our track. This is a cool way of tweaking those small details because you are hearing exactly what the limiter is doing to the track. So you can really focus in with the transients and the balance. Great monitor section for hearing exactly what you're doing. And this is my basic workflow, and I believe this is going to be one of my favorite limiters moving forward, just because of the tweakability with the advanced mode and the ability to deal with problematic tracks like this one in a really nice way. This is an amazing limiter, and it's probably going to end up on countless of my masters. If you enjoyed this video, don't forget to subscribe, like, and follow me on Instagram for more content. Thanks for the support and see you guys really, really soon. Cheers.